Okay now. Na so I wake up today o, I sharply go outside go find wetin dey sup. As I enter my room, na so I hear Omah Lay dey play. Omo, no be small thing o. Me, I fall for vibe to the song o. No be me get wahala pass for this world. Omo, see my move. Okay now, bread and egg don set o. Me, I sharply. Na so I run am o. Put TV for Al Jazeera, say make I lie down small. Make dem no talk say I no rest. Na wetin affect am. Everywhere good, we just dey catch cruise for house. Wahala no dey finish. Bros, if you dey vex, make you keep am for your pocket o. Time for work reach, carry my kaya, I hang am for neck. Na me collect work. Night shift as usual. Omo, I set myself. I no even know say I fine like this. I sharply dey do my thing, I arrange myself, me I enter road. 5:30 don almost knack. Ma go relieve who dey on shift. Omo, na so I enter road o, dey match my thing dey go as we never get motor. See my Legacy Benz dey fire go express. Na so I see one girl dey holla at me. Na I holla back o. Make no be like say we too dey form. I reach office, all these people wey dey night shift, all these people wey dey daytime shift, dem no wan comot for office. Abeg, make una dey go house, make everywhere dey less stuffy. I don sit down, see my table for here. All this link, na im no dey make person relax. But God pass am this night. Kindly follow and share for more.